Papi, say good evening, Papi. Say good night. Yan po si Papi, guys. Nagpaantok pa po ito, mga palangga. Bising-busy pa siya og limpyo sa iyang kalawasan, guys, si Papi. Nak, nikaon ka gani nagkitis, nak? Papi? Kabisi naman na niya akong anak. Uy. Nagpaantok pa po ito, guys. Hindi pa ito inaantok. Ayan. Bising-busy pa siya og limpyo siyang kalawasan, guys. Papi, say good evening to your viewers, anak. Papi. Say good evening to your viewers, Papi. Love, mama. Say good evening. Papi, say good evening. Sana naman na ay? Nag-video ba ako, anak? Sos? Porti mang bisiha aning Papi, guys, oy. Biyaanin ako, oy. Ito na ko, oy. Tarong higda. Sos, kasakit sa akong TL. Di man magtarong og higda, God. Lay down. Lay down. I said lay down. Mag-video gani ko magtarong. Dili kay magbisi-bisihan diha kung mag-video si mama. Nakasabot? Understand? Papi, you can understand? What I'm seeing, kung magkuhag video si mama, magtarong. Please, mama, usa. Taga-santo. Kaluyas Ginoo ang batang gwapo. Hello. Ayaw na, kay naani tambal akong kamot, nak. Una, oh. Naani haplas, anak. Simuta, anak, akong kamot, anak. O, simuta, anak. No. Simuta, anak. Ayaw, anak. Imong gitambalan akong kamot. Nabi ni haplas, anak. Yes, anak. Ni haplas akong kamot, anak. Say good night to your viewers, anak. And say good evening. Ina, guys. Good evening, guys. Matulog na ko ron taod-taod, guys. Ikasabaan kong mamalisa, guys. Taon na, taon sa akong baby Papi, oy. Naghigda ka, nag-unlan ka, nak? Ha? Nag-unlan si baby Papi? Nag-unlan akong baby anak? Kabuutan sa akong baby anak, oy. Buutan, gid na, oy, bisag unsaon, oy. Buutan sa tanang buutan. Yes, anak. Yes, anak. Ayan, good evening, good night, guys. Sweet dreams. Today is August 19, Tuesday night. So, time check here is 10 p.m. So, patungo na po kami matutulog ni Papi, guys. Yan, katatapos ko lang po mag-live. And then, pagkatapos ko mag-live, guys, punta kami agad sa kwarto. So, ready to sleep namin ni Papi, guys. Kasi mamata na sa ugma, kaya na siya mamalit sa tindahan. So, ayan. Good evening, mga palangga. Good night and sweet dreams. I love you all. Mwah. Happy, peaceful Tuesday night to all of us. Good evening and good night, sweet dreams. Yan po, mga palangga, si Papi, oh. Matutulog na po ito si Papi, guys. Yan, thank you for watching, mga palangga ko. I love you all.